few kilometers away from the busy capital of Siem Reap province, an ancient and tranquil cityscape stands in a green jungle setting filled with the song of cicadas and the calls of monkeys. A magical landscape that transports people 1,000 years ago when Angkor was the capital of a powerful empire that was dominating the region. As the sun rises to the east above the morning mist, its rays bounce over the towers and vast galleries of Angkor Wat. Its moat filled with water surrounding this immense golden structure and forming a blue ribbon as far as the eye can see. The style and engineering of this 12th century structure are proof of the genius of the Angkorian builders who erected this massive temple at the request of King Suryavarman II. And today, nearly 900 years after its construction, Angkor Wat never fails to take people's breath away. As an emotional connection is made between visitors and the monuments, Angkor's natural setting and the villagers who live among the temples add to the aura that makes this archaeological park so special for them. Lun Long, who is now in his late 60s, is part of a family that has been living at Angkor for 5 generations. This started with his grandfather, then his father, and himself, followed today by his children and grandchildren, who are growing up in the land of the temples. Long has lived since his youth in the village of Trapengse, which is situated between the Angkor Wat and the Bayon Temple, strolling among the countless temples in a natural environment that has little changed over the centuries. With the assistance of the Apsara National Authority specialists, our ThmeyThmey news team and ThmeyThmey journalist Ki Suk Lim recently traveled along a narrow countryside dirt road cutting through lush rice fields to meet Long, a location that we never knew existed in this part of the Angkorian forest before. When we arrived at Long's house, he came out and welcomed our team with the traditional Cambodian Sompeh salute. He then introduced us to his family and took us on a tour of his home and the land he farms. Trong con cùng buôn nè từng ngõ, chúng ta khi có cợt nâu nừng ní rồi nâu nừng ní, dày khi lục phụ nhóm có cợt nừng ní để, còn tiền lục phụ nhóm nó còn nổ, cả cái cân người nữa, và đầu tiên là cợt bàn đại khi mố, trước tiên là thế này khi có cợt này con treo bong con, khi có cợt này từng ngõ. Lun Long's family is one of thousands of families who have been living at Angkor over the last 1,000 years. As a person who was born and raised on the land of the capital of the Angkorian Empire, Long shared with Sok Lim memories of growing up among the temples of the Angkor Park. Số bài đâu nói dân mình đấy cứ ta mày mới cứ ta sợ bài rồi lên ta vậy cứ cùi cật trô rồi cha mới dân đó
cho việc lên mũi tôi đây trung bình và dân nơi tối cả hơn 5 lần từ lư để vua của bà nương đây là dân luôn trem ruột về phơn về rồi người ta lên từ bờ cán ăn hiền nương từ lên từ để dân nơi tối nhá ធ្លាប់ដែរបានឃើញសัตว์អីនៅពីតូចមានរីមានសัตว์ស្វាមានអីអត់ទេ អូច្រើនរីក៏មិនអត់សំងាយក៏មានពីដើមក៏សម្បូរស្វាក៏វាមានច្រើនដូចតែសងាយដែរបាទពីដើមមិនស្វាយើងស្វាព្រៃតែសពថ្ងៃស្វាគេលេងអាស្វាព្រៃនោះមិននិយាយវារត់បាត់ទៅណាខ្លួនវាចិត្តកាយអស់បើសិនជាបជាវិញទៅបាត់សំងាយបជានឹងគោซึ่งចេញ1ម៉ោងអត់អស់បាទចេញពីអង្គរចេញទៅជើងនេះមើលទៅឡើងខាប់តាមនេះទៅជើងទៅសឹង1ម៉ោងអត់អស់សឹងមិនអស់ពីអង្គរតែម៉ោង4វាចូលមកវិញម៉ោង4ព្រឹកមកហ៊ូចូលគ្រប់ភាសា The Angkor Archaeological Park spreads over more than 400 square kilometers. Within its boundaries, there's a rich biodiversity, freshwater streams, lakes, irrigated canals, and moats, among which stand the temples and a population with a rich culture and traditions. Lun Long, who is father to 9 children, has obtained a position with the Apsara National Authority, working as caretaker of the temples. He also is considered a person who contribute to making Angkor a living heritage site. As he has been preserving the ancestral traditions, growing rice, fruit and vegetables, and raising farm animals, Long, with his distinctive Khmer accent that is typical of the people of Angkor, is viewed by anthropologists as well as the authorities as an individual who helps make Angkor Park and its temples even more special and contributing to the province of Siem Reap as a whole. ធ្វើតែរហូតដល់ទៅរៀតយើងតែគេបាត់ធ្វើគ្រឿងទឹកធ្វើស្រែនោះក៏នោះធ្វើនោះផងបានហូបបានគ្រប់ អញ្ចឹងមានន័យថាស្រែនេះធ្វើតាំងពីចំនួនឪពុករបស់បាទចំនួនតាហើយឪពុកទៀតតាក៏ធ្វើឪពុកក៏ធ្វើណាធ្វើរហូតអស់ពីឪពុកទៅរហូតខ្ញុំធ្វើទៅទៀតស្រែនឹងតែម្ដងបាទស្រែនេះតែម្ដង Having been affected by wars and abused by the forces of nature for hundreds of years, Angkor obtained in 1992 the protection and prestige of being put on the UNESCO World Heritage List. The site, as many experts as well as visitors have said, is one of the gemstones of historical and tourism sites around the globe. A unique site that reflects pages of the country's history as well as its rich cultural heritage. It is set in a preserved natural setting that makes it a unique tourism asset. And to put it simply, it is alive. It is alive in a sense that when it was put on the World Heritage List, Angkor was home to a population of around 100,000 residents who had been living there for decades, if not generations, as in the case of Lun Long. These residents have long integrated their livelihoods into their tradition. To better understand the Apsara National Authority's policy to preserve the Angkor community and its traditions, Kisok Lim has interviewed Long Kosal, spokesperson of the Apsara National Authority. Angkor របស់យើងតម្លៃជាសកលមិនសំដៅទៅលើតែប្រាង្គប្រាសាទមួយគត់នោះទេក៏ប៉ុន្តែគឺជាសម្បូរទៅដោយផ្នែកនៃការរួមបញ្ចូលរវាងគ្នាប្រាសាទបរិស្ថានជុំវិញព្រៃឈើធម្មជាតិ
ជាមួយនឹងសហគមន៍មនុស្សដែលរស់នៅក្នុងទីនេះបង្កើតរួមជាតម្លៃសកលនៃរមណីយដ្ឋានអង្គរបាទហើយដែលអាចឲ្យអង្គរคล้ายជាបេតិកភណ្ឌដែលមានជីវិតបាទដូច្នេះនេះគឺជាតម្លៃរួមតែម្ដងនៃអ្វីទាំងអស់ដែលយើងកំពុងតែឃើញនៅក្នុងតំបន់អង្គរនេះបាទអញ្ចឹងសួរថាបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ជាផ្នែកមួយនៃរមណីយដ្ឋានអង្គរហើយត្រូវបានឲ្យចាក់ចែងពីទីនេះអាហ្នឹងក៏វាមិនត្រូវដែរបាទព្រោះនឹងធ្វើឲ្យអង្គរបាត់បង់តម្លៃមួយផ្នែករបស់ខ្លួនបាទអញ្ចឹងព្រោះយើងដឹងហើយតាមប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់កម្ពុជាពុំដែលមានពេលណាមួយអង្គរត្រូវបានបោះបង់នោះទេបាទគឺអង្គរត្រូវបានទទួលការថែទាំទទួលបានការថែរក្សាពីសំណាក់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋតាំងតែពីជំនាន់នឹងតរៀងមកបាទក្នុងកលៈទេសៈណាក៏ដោយបើទោះបីជានៅក្នុងកំឡុងនៅសតវត្សទី20បាទអ្នកប្រាជ្ញបារាំងបានអះអាងថាការរកឃើញអង្គរឡើងវិញនោះក៏ដោយក្តីក៏ប៉ុន្តែអង្គរពុំដែលមានការត្រូវបានបោះបង់ចោលដោយជនជាតិខ្មែរទេ The temple of Angkor Wat was constructed in the first part of the 12th century AD by King Suryavarman II. Nearly a millennium later, this gigantic monument still stands. However, its surroundings have not fared as well due to wars and the destructive forces of nature. Some large trees have fallen down, old houses have been eroded by heat and rain. Older generations of residents have faded away as new generations came to replace them. But even though its surroundings have changed through time, Angkor Wat still resolutely stands as a powerful historical symbol. And for some families, the Angkor's surrounding continue to be home, having lived through pages of history and scores of agricultural cycles. Among the researchers who have studied the Khmer civilization of the Angkorian period and the Cambodians of today is Cambodian ethnologist and anthropologist Ang Julian. Among the researchers who have studied the Khmer civilization of the Angkorian period and the Cambodians of today is Cambodian ethnologist and anthropologist Ang Julian, who has written numerous books on the culture, traditions and livelihoods of the people of the Angkor across time. Julian is a professor of anthropology at the Royal University of Fine Arts in Phnom Penh. He also is an advisor to the Apsara National Authority. Kisuk Lim went to interview Julian at his home in Phnom Penh, a home surrounded by trees as if it was in the middle of a forest. Julian spoke of the people at Angkor, whose lifestyle and customs may go back to the time the temples were built. អ្នកដែលនៅអង្គរសប្តាហ៍នេះណាមកភាគធំគឺដូនតាគាត់បានសាងអង្គរណាសាងអង្គរវត្តណាតាមខ្ញុំស្មានទេណាខ្ញុំគ្មានភ័ស្តុតាងអីនឹងជូនទេប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយអ្នកអស់ហ្នឹងគឺថាតពូជតពងមកតាំងពីណាពីណីមកមកនៅទីនេះតកូនតចៅមកភាសាក៏មិនដូរទៅណាសម្ដីសម្ដៅក៏និយាយរបៀបអ្នកអង្គរអត់ដូចអ្នកភ្នំពេញទេខ្ញុំចង់និយាយថាអ្នកអស់ហ្នឹងជួនកាលជាសាច់ជាឈាមត្មងវាចុះតពូជតពងតាំងពីអ្នកសាងអង្គរមកជួនកាលមិនដល់ម្លឹងទេប៉ុន្តែអរិយធម៌អង្គរនោះវានៅកប់ក្នុងខ្លួនខ្ញុំជានរវិទូខ្ញុំស្រាវជ្រាវរឿងជំនឿរឿងប្រពៃណីរឿងជាពិសេសនោះរឿងពិធីកិច្ចពិធីបុណ្យអីច្រើននៅតំបន់អង្គរណាខ្ញុំស្រាវជ្រាវមកវាក្បែរតែ30ឆ្នាំឯទៅហើយខ្ញុំដឹងថាមានស្លាកស្នាមអង្គរច្រើននៅក្នុងហ្នឹងសាសនាវាមានស្លាកស្នាមព្រហ្មញ្ញសាសនាវាមានស្លាកស្នាមអ្វីដែលវាបុរាណពីសម័យអង្គរវាមកជាប់នឹងប៉ុន្តែភ្នែកអ្នកដែលអត់ដឹងទេធ្វើគួរចេះតែធ្វើទៅប៉ុន្តែវាខុសវាខុសគ្នាពីតំបន់ដទៃវាខុសគ្នាពីតំបន់ភ្នំពេញវាខុសគ្នាពីនៅខេត្តតាកែវខេត្តកំពតអីជាដើមដូច្នេះទៅខ្ញុំដឹងថាអ្នកអស់ហ្នឹងទោះបីតែឈាមនោះវាមិនថាកូនអ្នកកសាងកូនអ្នកហ្នឹងចៅអ្នកហ្នឹងចៅលួតចៅលៀនអ្នកហ្នឹងសុទ្ធទេប៉ុន្តែវានៅក្នុងឈាមជាប្រពៃណីនោះវានៅ
ហើយម្លោះហើយវាជាទ្រព្យធំមួយរបស់យើងគឺថាយើងមិនមែនមានតែដុំថ្មទេព្រោះយើងថាអង្គរមិនថ្ម បាទ វាមានមនុស្សដែលនៅរស់នេះអានេះដែលយើងត្រូវថែរក្សាទាំងអស់ហ្នឹង As he explained, the soul of people and of all living creatures in nature over the centuries have contributed to the aura that surrounds these Angkorian temples. And this is part of what makes Angkor so special for domestic as well as international tourists, even if they cannot explain why. ទាំងថ្មទាំងមនុស្សទាំងអីគ្រាន់តែថាថ្មវាអត់ដូរទៅណាទេប៉ុន្តែមនុស្សវាមានការវិវត្តវាមានស្អីចឹងខ្ញុំសូមកាត់កន្លែងនេះមិនមែនតែអង្គរទេណាសម្បូរព្រៃគុកនេះខ្ញុំសិក្សារឿងកិច្ចពិធីផ្សេងដែលតាក់ទងនឹងស្រូវបាទគឺថាកិច្ចមួយនោះគេធ្វើបុណ្យមួយធំគេធ្វើនៅខែពិសាខពេលចាប់ដើមភ្លៀងដើម្បីចាប់ដើមធ្វើស្រែហើយបុណ្យមួយទៀតដែលស្រែច្រូតអីចប់អស់ហើយស្អីហ្នឹងគឺគេធ្វើនៅកន្លែងប្រាសាទដំបូងហ្នឹងប្រាសាទដំបូងដែលយើងហៅដំបូងព្រៃគុកបាទគឺថាវាតាក់ទងនឹងប្រាសាទនឹងត្មងណាដូច្នេះណែពិធីអស់ហ្នឹងវានៅរស់រវើកសម្បូរព្រៃគុកដែលយើងមើលទៅឃើញតែបាក់បែកហ្នឹងវារស់រវើកពេលដែលមានបុណ្យហ្នឹងយើងឃើញថាអូគេមកធ្វើនៅមុខប្រាសាទនេះអ្វីសុំទឹកភ្លៀងណាយាយម៉ៅយាយទាំងអស់នេះយើងឃើញថាវានៅរស់រវើកហើយហេតុម៉េចក៏យើងខ្ញុំអត់មានអាណាចង់ធ្វើឲ្យបាត់ទេណាបាទប៉ុន្តែយើងមិនត្រូវគិតទៅថាត្រូវធ្វើអ្វីឲ្យខុសពីនឹងទៅវិញទេល្អណាស់ដែលយើងថែរក្សាមរតកដែលរស់ណា Lun Long San Line represents the family's fourth generation to be living at Angkor. Now married, his newborn child may one day choose to remain in Angkor Park and be part of the fifth generation in the family to live in the shade of the temples. សម្រាប់ការរស់នៅដូចថាយើងចង់នៅជុំជាមួយគ្រួសារជាមួយឪពុកម្ដាយអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអត់មានគំនិតថាចង់ទៅណាទៅណីទេបើសិនណាយើងអាចរស់នៅនេះសុខយើងរស់នៅនេះធម្មតាបើសិនណាយើងរស់នៅវាមិនបានសុខហ្នឹងយើងមិនដឹងថាធ្វើម៉េចឲ្យពេលទៅខាងមុខអានឹងយើងអាចកំណត់បានព្រោះថាក្នុងគោលបំណងគឺគាត់ថាចង់រស់នៅជុំជាមួយនឹងគ្រួសារជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយបាននៅចិត្តគាត់អញ្ចឹងទៅបានអាចថាពេលគាត់ឈឺថ្កាត់យកលុបអីយើងអាចបានជួយមើលគាត់ដែរហ្នឹងគឺគោលបំណងវិញចង់រស់នៅជុំគាត់នេះជាមួយគាត់មានន័យណានៅតំបន់នេះជារៀងរហូតដូចគ្នាប៉ះសិនបើគ្មានអ្វីប្រែប្រួលបាទ In spite of its stunning monuments and natural setting, the Angkor Park would somehow not have the same aura if there was no human presence and human activity within its boundaries. The traditional Khmer houses in the Angkor villages, the religious and cultural practices that have been maintained for centuries, all this makes Angkor even more special. ប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់អញ្ជើញមកវត្តហើយគឺគាត់តែងតែទៅកន្លែងប្រាសាទមានកន្លែងស័ក្តិសិទ្ធិខ្ញុំមកថាដូចពាក្យសាមញ្ញខ្មែរយើងថាលោកតារាជលោកតាពេជ្រលោកតាគូឧទាហរណ៍អញ្ចឹងហើយនឹងជាពិសេសនៅនឹងប្រាសាទបាកានកំពូលប្រាសាទបាកានរបស់យើងនេះអញ្ចឹងពេលដែលគាត់មកហើយគាត់តែងតែមានទេយ្យវត្ថុសក្ការៈទៅបូជាកន្លែងលោកតារាជអីចឹងគឺគាត់មកផ្សារភ្ជាប់ដែលគាត់ដឹងគាត់មានជំនឿទៅលើហ្នឹងតែចំពោះមួយចំនួនទៀតក៏គាត់មិនបានទៅទេគាត់ប្រញាប់ដោយសារអីគាត់មកបានស្គាល់មិនមែនតែមួយវត្តទេតំបន់អង្គរប្រមាណជា9វត្តឬក៏7វត្តគាត់រត់ទៅទាំង7វត្តមកបានស្គាល់គាត់ទៅទៀតហើយកណាតែមួយចំនួនទៀតដែលគាត់ផ្ដោតថានៅភ្នំពេញនៅទីរួមខេត្តផ្សេងគាត់មកគឺគាត់មកបន់ស្រន់ផងគាត់មកលាបំណន់ផងគាត់បានដោយសេចក្តីប្រាថ្នាក៏គាត់មកលាបំណន់ស្មាលាមាត់លាកអីចឹងណាចំពោះពាក្យដែលលឺនិយាយតគ្នានឹងតាំងពីអាត្មានៅទូចដឹងក្តីមកក៏លឺយាយតាបងប្អូននៅអាត្មាហ្នឹងនៅស្រុកអាត្មាហ្នឹង
ក៏ដូចជាយាយតាដែលគាត់និយាយថាប៉ងទៅប្រលេងប្រាសាទអង្គរវត្តហើយអ្នកដែលប្រាថ្នាហ្នឹងគឺអត់បានទៅហ្មងថាកុំប្រាថ្នាទៅលេងប្រាសាទអង្គរវត្តហើយគាត់គិតថាមួយជីវិតគួរទៅលេងប្រាសាទអង្គរវត្តម្ដងពីព្រោះថាគាត់ដឹងថាប្រាសាទអង្គរវត្តជាប្រាសាទមួយដ៏ស័ក្តិសិទ្ធិនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងរហូតដល់ថ្នាក់ដឹកនាំមានព្រះមហាក្សត្រមានថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ហ្នឹងយករូបប្រាសាទអង្គរវត្តហ្នឹងទៅជាតំណាងជាតិដាក់នៅក្នុងទង់ជាតិស្មើនឹងជាព្រលឹងជាតិដូច្នេះហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់គឺគាត់គិតថាប្រាសាទខ្មែរយើងនេះគឺប្រាសាទអង្គរវត្តជាប្រាសាទដ៏សំខាន់ហើយជាប្រាសាទអច្ឆរិយៈជាប្រាសាទស័ក្តិសិទ្ធិអញ្ចឹងហើយបានជាគាត់ប្រាថ្នាថាមួយជីវិតគាត់គួរទៅឃើញបានម្ដងក៏គាត់អស់ចិត្តដែរគឺដោយសារតែមានសារៈសំខាន់ហ្នឹងឯង Long and his family, who have been settled in this ancient city of temples for generations, are still inclined to keep on living at Angkor. One reason being that they believe the people of Angkor are protected and cared for by the spirits of the temples. ถ้าบ่ซั่นទៅហែតែផ្លិតថ្មតែមកដុំយ៉ាំទៅត្រូវធ្លាក់ទាំងមនុស្សទៅធ្លាក់ដែរមានពេលរស់ទេបងប៉ុន្តែខ្ញុំថាធ្លាប់ដូចតែធ្វើរឹបឆ្នាំយឺម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីម្ចាស់ព្រៃព្រឹក្សាម្ចាស់ថេរសាប្រាសាទក៏លោកដូចមានប្រកាន់ខុសមាត់ខុសកោអីទេព្រមនេះធ្វើនិយាយលេងអញ្ចឹង លោកឡនគិតថាប្រហែលជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីឬមួយអ្នកថែរក្សាប្រាសាទហ្នឹងជួយថែរក្សាលោកឡនវិញបាទខ្ញុំជឿតែគេជួយមានដេកទៅយកសំទៅគេជួយណាជួយថែរក្សាមិនឲ្យយើងមានបញ្ហាក្រុមសង្គមព្រមការងារណា Most villagers in Angkor Park and people who guard the monuments strongly believe that the stones of Angkor Wat have been spiritually powerful, that they are inhabited by higher beings. Angkor Park represents more than economic benefits for Cambodia. The site of this ancient city, which was the capital of the Khmer Empire for centuries, reflects the tradition and cultural history of the Khmer. Today, many Cambodians view Angkor as the soul of the nation. Throughout the eras, the guardians of Angkor have stood by in respect for these temples, and the temples have returned that respect to their guardians. It may be because of their guardians that these temples are whole today. In 2010, a report of the Ministry of Culture and Fine Arts indicated that in the province of Siem Reap alone, 834 archaeological sites have been identified. Among them, temples at 220 sites have retained their structural integrity, while 148 other temples are structurally ruined. Besides temples, there are 196 hills, 103 pagodas, 82 bridges, and 85 other locations such as ponds that have been identified as archaeological sites. The population of Angkor Park tend to feel great pride when they are told that they are the descendants of the builders of Angkor. បើស្នាយើងនិយាយថាអ្នកខ្លះគេឃើញខ្ញុំគេថាអូនេះខ្មែរអង្គរចំហើយគេឃើញមុខគេថាកូនខ្មែរអង្គរចំហើយខ្ញុំថាខ្មែរអង្គរមែនតែខ្ញុំអ្នកអង្គរហ្នឹងឯងតាំងពីកើតរហូតដល់ដឹងក្តីរហូតដល់ឥឡូវខ្ញុំនៅអង្គររហូតអញ្ចឹងទៅមានអ្នកនិយាយដែរថាខ្មែរអង្គរចំហើយដើរទៅតាណាទៅណីប្រាប់អានេះខ្មែរអង្គររឿងដែលគេនិយាយថាយើងជាខ្មែរអង្គរនេះវាលឺច្រើនយើងមានមោទនភាពហើយយើងរស់នៅក្នុងតំបន់អង្គរហើយណាមួយដល់ពេលគេនិយាយអញ្ចឹងយើងមានអារម្មណ៍ថាដូចយើងជាអ្នករួមចំណែកមួយក្នុងការកសាងអង្គរនេះដែរ The temples at Angkor are set in forests with lakes and rivers that are home to wildlife. The people who have lived among them for generations have often viewed the temples
as their responsibility to God, but also as owing them gratitude. While Cambodia's history unfolded over the centuries, they have remained among the temples, passing on their knowledge and beliefs to their children, so they can carry out the tradition and watch over the temples, and they continue to do so today.